Helo, fy enw i ydy Catrin Owen a dwi'n gweithio fel swyddog prosiect profiad y myfyrwyr cyfrwng Cymraeg yng Nghanolfan Gwasanaethau'r Gymraeg. Hello, my name's Aber and I'm the Business Support Assistant in the Human Resources Department. Dwi'n caru Aber, dwi'n meddwl, achos fod o mor gymunedol. Mae'r Prifysgol yn chwarae rhan a rôl mawr yn y dre ei hun, a mae'r dre ei hun hefyd yn rhoi yn ôl i'r Prifysgol. Mae'r ffordd mae'r berthynas yna'n gweithio yn gwneud Aberystwyth gymaint mwy arbennig i fi, dwi'n meddwl. Un o'r pethau byddai'n methu mwyaf ydy bod yn rhan o gymuned, bod yn rhan o'r teulu. Mae pawb ar draws y Prifysgol ac yn y dre yn gyrru ymlaen efo'i gilydd mor dda, pawb mor cyfeillgar ac yn teimlo fel maen nhw'n rhan o rhywbeth. Dim ond y Prifysgol ond y dre ei hun ac Cymru hefyd.